Үтүө күнүнэн убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэ уонна конференция кыттыылаахтара. Мин аатым Старости Миша, Амматааҕы лицей онус кылааһын үөрэнээччитэбин. Мин үлэм аата саха уонна алтай тылларыгар тириини таҥастааһын лексикэтэ. Саха тылыгар аныгыр түүр тылларыттан Алтай, киргиз, тува уонна хакас тыллара ордук чугас буоларын Герасим Герасимович Левин үлэтигэр дакаастыыр. Саха уонна алтай тылларын олох-дьаһал лиэксикэтин чинчийэн, норуот төрүт культуратын билиҥҥи история хаалбыт буолан ааспыт олохторун билиэхпитин сөп. Норуот олоҕо кыра да уларыйыы баар буоллаҕына, кини олоҕун-дьаһаҕын лиэксикэтэ тута биллэр. Саха норуотун олоҕун-дьаһаҕын, үгэстэрин туһунан тыл үөрэҕин билимин доктора Иван Егорович Алексеев холумтан сылааһа үлэтигэр киэҥ хабааннаахтык сырдатар. Дьэ аайы талкы баара, тирии таҥастыыр араас тэрил, үрбэ, кыһах, кэдэрэ, тиистээх чохооччу уонна сүлбэ быһаҕа. Биһиги бастакы тылбыт талкы. Талкы диэн тириини имитиигэ туттар тэрил, элбэх нолко баара биллэр. Уһук хоту сахалартан соҕуруу Крым Карайыныга тиийэ тарҕаммыт. Алексей Иван Егорович холумтан сылаа үлэтигэр талкыга тирии имитиитэ күннүктээх үлэ буоларын сэһэргиир. Хас эмэ күн тура тэбинэн туран имитии буолар. Саха тылын тылдьытыгар бу тыл суотатын быһаарыны көрүөҕүҥ. Талкы, тутаахтаах баттыга уонна алларааҥҥы олоҕо тиистэрдээх, ол икки ардылары кыбыта баттаан тириини имитэр мас тэрил. Пекарский тылдьытыгар талгы, талгу, мталкы, мялицы для выделки кожи, инструмент для смягчения кожи дэнэр. Алтай тылга тириини имитиигэ мал-талку, мялко для обработки кожи дэнэр. Атын түүр монгол уонна тоҥус мажу тылларыгар бу тыл ханыытын эмиэ булуохха сөп. Ол курдук холобура, башкирдыы, талкы, киргизтыы, талку, хакастыы, талгы, буряттыы талх, монголлуу талхин, тунгуска манжурдуу талги. Ол онон бу тыл түҥ былыргы уопсай алтааскы бөлөх тыла диэн этиэххэ сөп. Салгыы биһиги булбут тылбыт этирик. Этирик бу тыл саха тылын тылдьытыгар маннык быһаарыллар. Тирии ис субатын кыһыйарга аналлаах токур тимир, кэдэрэ, бу бастакы суолтаах маарыннаата, кэлэр иккис суолтата үөскүүр. Иккиһинэн, таҥаһы аалан сууйарга аналлаах, долгун-долгун курдук быһыылаах тимиртэн оҥоһуллубут тэрил, нууччалыыта стиральная доска. Алтай тылыга бу тыл эдирек, идирек, эдирек, деревянная мялка с зубцами для выделки кожи дэнэр. Тимир идирек, железная мялка с зубцами для выделки кожи дэнэр. Атын түүр тыллары эмиэ майгыннаһа ханыылы булуохха сөп. Холобура, башкирдыы иирек, киргизтыы иирек уонна да атыттар. Кыһах. Саха тылдьытыгар бу тирии ис субатын кыһыйарга аналлаах тимир тэрил. Пекарский тылдьытыгар кысых тох кыс кыс диэн тохтууртан үөскээбит. Железная скребелка для скобления шкур, состоящая из железного круга. А бу алтайскай тылдьытыгар кынрак стальной скребок для обработки кожи. В кошагайском говоре стальной скребок для обработки кожи называется курук. В ангудайском говоре кыргыш образован от глагола кыр. Бу видео көрүгү курдук тири ис субатын кыһыйаллар таҥас оҥороргулара оччо бу хайыр сымныыр уна кэтэргэ үчүгэй буолар. Саха тылыгар кыһых тыл кэдэрээн диэн синонимнааҕа билиннэ. Бу тыл тоҥус тыллартан киирбитэ бэлиэтэнэр. Пекарский тылдьытыгар кэдэрээн, скребок, скобель, инструмент для выделки кожи состоит из деревянной слегка согнутой дугою. Эбэҥкийский словарга бу кэдэрэ, кэдэрэ, кожемялка, длинная с зазубринами с ручками на обоих концах железная кожемялка. Ата эбээннэр тылдьыттарыгар кэрдэ диэн ааттанар. Сүлбэ быһаҕа Алексей Иван Егорович үлэтигэр тириини таҥастыырга сүлбэ быһаҕа диэн тэрили баарын бэлиэтиир. Сүлбэлиир быһах ынах сылгы тириитин түүлээх өттүн өҥүттэн араарар сүлэр кэтэгэр быһах быһычча. Тириини саппыйаныырга тас түүлээх араҥатын сүлбэ быһаҕынан сүлүллэр, сүлбэ быһаҕа кэтэгэр буолар. Эмиэ бу видео көрбүт курдук тириини түүтүн быһар. Биһиги бу булбут тылларбытын таблица киллэрдибит, хас биирдии тылы тэҥнээн көрөргө. Түмүктээн эттэххэ, саха уонна алтай тыллары талкы, этэри, кыһых курдук тыллар төрүттэр биир эбит. Саха уонна Алтай норуоттара түҥ былыргыттан таҥнар таҥас-сап айыллыаҕыттан тириини таҥастыыры онуоха сыһыаннаах маллары, туттар тэриллэри ааттарын уларыппакка, сүтэрэн кэбиспэккэ үгэс гынан илдьэ кэлбиттэр диэн сабаҕалыахха сөп. Саха тылыгар тоҥус маньчжур тылыттан кэдэрээн тыл киирбитэ бэлиэтэннэ. Олох-дьаһах лиэксикэтин салгыы үөрэтии омуктар бэйэ-бэйэлэрин кытары сибээстэрин, тылларын, культураларын, олохторун-дьаһахтарын илдьэ кэлбитин суолларын чопчулуурга көмө буолара саарбахтаммат. Болҕомтоҕут иһин быһыы буоларын.